Pamene tikupempha manambala anthu maoffice mu ogwira ntchito maoffice kuti nambala yanu ndi in this case ga ndi chipatala mu namba ya dokotala zimezi zisadiwalise umunthu because choyambirira ngati munthu kumuimbira nthawi yonena kuti siya ntchito usiku sizoona ungofikira hello uli kuti fuseni munthu bwinobwino simukuziwa kuti ali kuti ali ndi ndani zipangeni introduce mufuseni ngati ali free kuti muyankhulane then yambani kulongosola osati basi munthu nsikana hello uli kuti ndi ndani period sikusiyatu munthu ali kunyumba ndi akazake mabanja akutha kalewa zimenezo akazimve mwamuchitira bwino munthu yo kapena mwamuyika m'mavuto pamene munthu yo ndosalakwa simply because anakupasani nambala kuti mwina nthawi ina yake pachitike follow up ina yake or something. So tiyeni tizikhala ndi umunthu ndi manyazi poganizira kunena kuti munthu suti chifukwa wakupasani nambala ndinu ma friends ayi tikani malire mmachitidwe azinthu